أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat, untuk sama-sama menunaikan solat fardu subuh berjamaah. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir, sama-sama kita duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, sebagai taman-taman surga di dunia. Moga-moga Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal. Apa kabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat semuanya? Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita, masih dalam bab tentang senyum dan tawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, bab yang ke-35. Kalau minggu yang kemarin kita berhenti di senyum Nabi. Nabi adalah salah seorang sosok yang mana baginda itu jarang ketawa. Jarang ketawa, dan kita tahu Nabi itu banyak senyum. Nah, tidak ada orang yang lebih banyak senyumnya daripada senyumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan para sahabat jarang melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bahkan isteri baginda sallallahu alaihi wasallam di rumah sekalipun baginda jarang ketawanya seperti kita. Ketawanya pun dalam bahagian tempat-tempat yang tertentu sahaja, seperti yang kita lihat pada minggu yang kemarin. Kan? Ketika mana seseorang itu Nabi menceritakan dengan sahabat, kan? Ketika mana di yaumil akhir Nabi kata, aku tahu siapa yang pertama kali masuk dalam syurga dan siapa yang terakhir keluar daripada neraka. Dan pada hari akhirat kelak, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua orang akan dihadapkan dengan amal masing-masing, kan? Allah akan hisapkan amal kita masing-masing. Setiap orang akan dihisap dengan caranya Allah Subhanahu wa taala. Adanya hisap yang mudah, ada hisap yang mudah, dan ada hisap yang berat. Kalau hisap yang mudah disebut al-arad, kalau hisap yang berat disebut munaqashah. Munaqashah ni sangat berat. Allah akan tanya satu persatu. Kan? Kalau harta kita tu banyak sekian miliar, Allah akan tanya setiap satu rupiah kau belanjakan ke mana? Kau dapat dari mana? Allah akan tanya. Tapi kalau hisab yang mudah, hisaban yasira, hisab yang mudah, Allah akan tanyakan soalan-soalan yang mudah sahaja, dan kita jawab, kemudian Allah lepaskan kita dan masukkan kita dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberi hisab yang mudah. Tapi lebih baik daripada itu. Kan saya kata tingkatan yang lebih tinggi daripada kita dapat hisab yang mudah, lebih baik kita masuk syurga tanpa hisab. Itu tingkatan orang yang paling tinggi yang saya maksudkan kemarin. Masih ingat kan, ada catatan ya Pak? Ada hadir ke kemarin? Ada kan? Siapa? Nabi sebut 70,000 daripada umatku yang mana mereka akan masuk dalam syurga tanpa hisab dan azab. Kalau 70,000 dah kita bahaskan minggu yang kemarin. Kan? Ada tak peluang untuk kita masuk dalam golongan 70,000 itu? Memang tidak berpeluang. Kenapa? Kerana sahabat Nabi sahaja ketika Rasulullah wafat di zaman tu, sahabat Nabi itu sahaja bilangan mereka ketika Nabi wafat 200,000 orang. Sahabat Nabi yang pasti, faham tak ni? Yang pernah melihat Nabi dan beriman kepada Nabi, mereka sahaja bilangan mereka
ribu. Nah, kalau gitu kita dah umat-umat yang terkemudian. Pasti tidak ada peluang. Tapi kerana sayangnya Nabi SAW kepada umatnya, maka baginda minta tambahan dengan Allah. Ya Allah, 70,000 itu tidak cukup. Umatku nanti ramai. Aku pingin semuanya masuk dalam syurga tanpa hisab. Maka Allah berikan tambahan. Apa tambahannya saya katakan tadi? Setiap 1,000 orang kata Allah, setiap 1,000 daripada 70,000 akan bawa 70,000 lagi ke dalam syurga. Jadi kiraan kemarin berapa? Berapa kali berapa? Setiap 1,000 daripada 70,000 akan bawa 70,000 lagi. 70,000 dikali apa pula 70,000? Apa pula 70,000 kali? Dengar baik-baik, setiap 1,000 daripada 70,000 akan bawa 70,000 lagi. Apa pula 7,000 pula ni? 70 dikali 1,000 berapa? Nah kan, 70. Maksudnya 70 dikali 70,000. Jadi berapa dah nilainya? 4,9 miliar ke juta? Miliar ke juta? Baru juta. Sekarang bilangan kita berapa orang? Umat Islam di dunia ni? Hampir 2 miliar. Daripada 7 miliar populasi dunia, kita 2 miliar. Kurang plus minus 2 miliar. Jadi ada tak peluang? Masih tidak berpeluang. Tapi Nabi SAW ketika mendengar akan aku beri tambahan 4,9 juta. Nabi kata tidak cukup ya Allah. Umatku nanti ramai. Maka Nabi pun sujud lama minta kepada Allah. Maka Allah kata, wahai Muhammad, aku beri tambahan. Tapi jangan kau minta lagi tambahan setelah ini. Ini tambahan yang terakhir. Apa kata Allah? Dan para mufassirin pun tak dapat mentafsirkan hadis yang terakhir. Kalimat yang terakhir ini. Apa kalimat Allah? Aku akan beri tambahan daripada 3 kali tangan. Daripada tadahan tanganku, kata Nabi, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksudnya? 3 kali tambahan daripada tanganku. Cedokkan ataupun 3 kali cedokkan daripada cedokkan tanganku, kata Allah. Nah, kalau kita nak menggambarkan, memang tak dapat bisa. Faham tak? Jangan samakan tangan kita dengan tangan Allah. Itu mustahil. Faham tak? Mustahil. Allah tidak sama dengan makhluk. Faham tak? Jadi, ulama pun tak dapat mentafsirkan bilangannya. Kalau boleh bayangkan ginilah, kita ambil beras. Seperti ini kan, ambil beras 3 kali. Nah, dengan tadahan kita, seperti ini. Nah, kalau ini bilangannya, berapa banyak bilangannya? Kalau dibandingkan dengan tangannya Allah. Tak mungkin infinity, betul? Maka adanya peluang? Ada. Maka saya berikan syaratnya. Nabi beri syarat 4. Ada syarat 4 tu. Apa syaratnya? Nak masuk syurga tanpa hisab, harus ada 4 syarat ini terpenuhi. Orang itu harus menjaga 4 hal ini. Apa 4 hal itu? Yang pertama, saya ulang. Sebab kemarin jemaahnya tak ramai, betul? Ada yang tak hadir kemarin. Maka saya ulang balik. Yang pertama, la yarkun. Tidak pernah minta ruqyah ataupun tidak pernah diruqyah. Nak masuk syurga tanpa hisab, orang itu tidak pernah diruqyah ataupun tidak pernah minta ruqyah. Nah, kalau gitu ada tak peluang untuk kita? Tak pernah minta ruqyah? Tak pernah diruqyah? Ya, betul. Betul, Pak? Tak pernah ruqyah. Minta ustaz tolong bacakan air, itu pun ruqyah kan? Tak pernah. Minta doakan, itu pun ruqyah juga. Kalau gitu memang tak ada peluang untuk kita langsung, betul? Tapi ruqyah yang mana? Ni perbahasan ulama. Ruqyah yang mana? Yang Nabi sebut tak pernah minta ruqyah ataupun diruqyah, maksudnya ruqyah syirikiyah. Ruqyah, ingat, ruqyah itu ada 2, ruqyah syar'i dan ruqyah syiriki. Syiriki itu apa? Ruqyah yang mensyirikkan Allah. Ada mentera-mentera, pakai kemenyan, pakai dukun, apa lagi? Pakai beras, pakai keris, pakai setanggi dan sebagainya. Nah, pakai koin, pakai apa-apalah. Nah, itu ruqyah syirikiyah.
Kalau anda pernah terlibat, maka peluangnya sangat tipis untuk masuk dalam golongan yang paling tinggi tadi. Itu yang pertama. Kalau ruqyah syar'iyah tak ada masalah. Nabi pun menyuruh kita untuk ruqyah syar'iyah. Nabi pun pernah bacakan air ke sahabat, kan? Nabi pun pernah meruqyah dengan Al-Fatihah dan sebagainya. Nah, makanya diperbolehkan ruqyah syar'i. Jumpa ustaz, minta air, minta didoakan, itu boleh. Maksudnya itu tidak termasuk dalam syarat tadi. Yang termasuk tadi ruqyah syirikiyah. Yang kedua, la tatayur. Tatayur maksudnya tidak percaya pada tahyul mahyul ataupun khurafat. Kan? Orang itu haruslah tidak pernah percaya pada adanya hari sial, tanggal sial, orang sial, kan? Paham dong? Nah, jangan pernah ada seperti itu, macam kepercayaan, bunyi cicak, langsung kita kata, oh alamat tak baik. Apa lagi? Tangan gatal, rezeki nak masuk. Mengamput dalam kata. Tangan gatal maksudnya ada masalah kudis lah kali kan? Piring pecah, alamat tidak baik. Cuma satu yang benar, Pak. Saya dari antara semua tradisi orang kita, satu saja yang benar. Maksudnya cocok dengan ulama-ulama salaf dulu. Contohnya, kalau Bapak pernah baca kitab, cari di toko, kitabnya Takwil 1001 Mimpi, ada tak? Pernah baca tak? 1001 Mimpi, takwilnya, tafsirnya. Nah, itu karangan siapa? Imam Ibnu Sirin, Muhammad bin Sirin. Ulama salaf, maksudnya ulama yang setelah zaman sahabat. Beliau tabi'in, ulama yang satu-satunya ulama yang pandai mentafsir mimpi. Ya Allah berikan kelebihan pada beliau, maka beliau tu Muhammad bin Sirin boleh mentafsir mimpi. Dan satu saja yang benar, kalau kita samakan dengan kita, piring pecah, beliau ada sebutkan banyak macam. Satu saja yang cocok dengan kita, apa itu? Kalau mimpi gigi patah. Apa tandanya sini? Betul. Imam Ibnu Sirin pun kata yang sama, yakni akan berlaku kehilangan. Sama ada kehilangan barang, kehilangan orang tersayang dan sebagainya. Itu saja yang saya lihat benar, yang lain semuanya tak benar. Mimpi dipatok ular. Saya pernah kan, Pak, ni yang kata orang-orang dulu kan, bukan salah, tapi mungkin pemahaman mereka di situ kan. Kalau dikejar ular, maksudnya ada orang mengejar kita, suka dengan kita. Kalau dibelit ular, maksudnya tak lama lagi lah, maksudnya nambah, maksudnya dah lama lagi nak nikah. Kalau dipatok, jodoh depan pintu rumah, buka pintu kan, dah ada jodohnya. Siap melamar. Nah, itu saya kata meramput semuanya. Dalam Quran, kalau Bapak buka Quran, dalam Quran bila mana Allah cerita tentang satu binatang ni, binatang namanya ular. Bila mana Allah cerita ular, kaitannya apa? Baik atau jahat? Dalam Quran ketika Allah cerita tentang ular. Kita boleh lihat zaman Nabi Musa Allah ceritakan ketika mana penyihir Firaun, betul? Mereka bermain dengan tali itu berubah menjadi ular. Maka Allah ceritakan ular dalam Quran itu benda yang tidak baik, kaitan dengan sihir, macam perkara yang tidak baik. Sama juga ular bukan benda baik. Kalau kita mimpi itu alamat yang buruk. Alamat yang sangat buruk. Saya beri pengalaman saya dalam ruqyah syar'iyah. Kalau anda mimpi ular itu mengejar anda. Ular itu kalau mengejar maksudnya apa? Dua kemungkinan. Ada orang yang tidak menyukai anda, ataupun ada ingin yang berbuat jahat pada anda. Maksudnya nak antar sihir dan sebagainya. Itu kalau kita mimpi dikejar. Ustaz, saya mimpi dipatuk. Kalau dah patuk, itu dah parah. Jin itu udah masuk dalam badan kita. Dan tak ada pilihan lain kecuali di ruqyah. Maksudnya apa? Jin itu ataupun benda yang dihantar itu udah dalam badan kita. Ustaz, saya tak rasa apa-apa. Ialah harus di ruqyah baru akan tahu. Tapi ular, saya mimpi ular Pak Ustaz, saya langsung nampak ular tu saya bunuh, saya potong, saya sembelih dan sebagainya. Itu tandanya apa? Iman anda kuat. Maksudnya ada amalan yang menyebabkan benda jahat itu tidak bisa masuk dalam diri kita. Ni tanda yang benar. Ni mimpi takwil yang benar.
Terus, Ustaz saya mimpi ular, ularnya besar, tapi ular itu tidak mengapa-apakan saya, cuma lihat, jak perhati saya saja. Kalau itu bukan orang hantar, itu adalah benda yang bersama dengan anda. Maksudnya apa? Jin nasab, jin keturunan yang menjaga anda. Paham tak ni? Ular itu jin yang menjaga keturunan anda. Boleh faham? Kalau ular itu besar, dia tak mengapa-apakan kita, dia cuma lihat saja. Kalau kita pernah mimpi, kan? Itu tandanya jin nasab. Ada orang itu punya jin dari keturunannya. Ini nampaknya banyak ular nampaknya. Sama juga ibu-ibu. Ibu-ibu tak boleh mimpi, boleh mimpi yang lain. Jangan pernah mimpi bayi. Tahu bayi? Anak kecil. Kalau anak kecil tu kita tahu siapa, itu aman. Contoh anak kita dan sebagainya. Apalagi kalau orang tu belum nikah, masih anak dara, tapi dia mimpi menyusui bayi, maaf. Apa tandanya? Mau kahwin? Lah mau kahwin. Kalau dah nikah, dia mimpi anak, itu maksudnya insyaAllah Allah nak berikan zuriat. Bisa jadi. Tapi kalau dia belum nikah, tapi dia mimpi menyusui anak, itu tandanya ada jin keturunan. Jadi anak kecil itu kita tidak kenal, tapi kita sangat suka dengan dia, sayang dengan dia. Jadi ada orang tu macam beri dengan kita pun terima. Kalau kita terima, maksudnya kita terima jin nasab itu. Apalagi kalau menyusui, jin itu udah masuk dalam badan kita, udah menguasai kita. Allahu alam jin ke jin ifrit ke apa kan? Pernah mimpi bu? Ada pengalaman? Cuba fikir, pasti ada. Saya rasa yakin, pasti ada. Sebab ni mimpi yang sering menjadi orang-orang yang ada diganggu ni pasti akan mimpi seperti ini. Pasti. Mimpi jatuh di tempat tinggi, kan? Mimpi lemas, mimpi tenggelam, ada. Mimpi jumpa buaya ke. Ingat, binatang tu tak boleh kita mimpi. Wa'ima itu kucing sekalipun. Jangan pernah mimpi binatang. Apalagi kalau binatang itu binatang buas ataupun binatang berbisa. Jangan pernah mimpi, sebab itu petanda yang tidak baik. Ingat, kan Nabi SAW sabdakan, bukan saya katakan, Nabi katakan, mimpi itu 3 macam. Satu, mimpi baik. Mimpi baik semua dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mimpi baik semua dari Allah. Maksudnya apa? Minallah. Maksudnya dari Allah. Maksudnya apa? Mimpi bapak melihat Ka'bah. Mimpi bapak melihat ulama. Mimpi bapak berjumpa dengan orang-orang soleh. Mimpi bapak baca Quran, solat, itu semua mimpi baik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Segala mimpi buruk dari syaitan. Minasyaitan, daripada syaitan. Maksudnya apa? Mimpi itu kan dia dikejar kuntilanak, dikejar adik toyol contoh kan. Mimpi-mimpi yang jelek lah, segala mimpi jelek daripada syaitan. Mimpi apa? Kalau mimpi kubur, mimpi mati. Syaitan ke daripada Allah? Bisa jadi 2 kemungkinan. Daripada Allah, peringatan untuk kita. Peringatan untuk kita supaya mungkin orang tu sedang jauh dari Allah, Allah ingin tarik dia, maka orang tu mimpi kiamat. Orang tu mimpi benda-benda yang menakutkan seperti itu. Itu petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala. Terus mimpi yang ketiga, mimpi bunga-bunga tidur. Apa bunga-bunga tidur? Mainan tidur. Contoh, dia nonton filem horor, terus tidur. Maka dalam mimpinya, mimpi kejar kuntilanak dan sebagainya kan. Dia mimpi lihat dokumentari tentang ular. Tiba-tiba dalam mimpinya pun, tidur tu mimpi ular. Ya Pak ya? Nah, kalau anda itu mainan tidur, tak ada makna tu. Tu mimpi cuma bunga-bunga tidur. Tak bisa ditakwil, bukannya dari Allah dan bukan dari syaitan. Cuma dalam diri kita. Terbawa-bawa. Sip? Lanjut. Apa Pak? Ngigau. Ngigau. Sama juga. Tanda gangguan tu orang tu mengigau. Itu pun tanda. Kalau anak kecil, giginya tu, apa gigi? Berbunyi. Kalau anak kecil kita tu, anak-anak kita tidur, cuba perhatikan mereka. Kalau mereka tidur tu, bunyi kerak-kerak gigi tu. 2 gigi ni bertemu kan. Macam bergeser. Itu anak tu diganggu. Harus diruqyah. Ataupun pasangan kita tengah tidur tiba-tiba ketawa pula dia. Suami kita kan tiba-tiba ketawa. Atau isteri kita tiba-tiba nangis.
Nah, itu gangguan bila kita kejutkan, kenapa kau ni? Tak ada apa-apa, kata dia. Nah, itu tanda gangguan. Kalau dengkur? Kalau dengkur tak ada masalah sebenarnya kan? Tak ada masalah. Faham tak? Faham tak? Maka Nabi SAW kembali lagi ke sini. Dah jauh kita pergi dah. Terlalu jauh dah. Kembali lagi ke sini. Jadi apa yang saya nak sampaikan tadi, maksudnya apa? Nabi SAW menyampaikan kepada kita bahawa orang yang masuk syurga tanpa hisab itu, 4 tadi kan? Tidak pernah percaya kepada tahyul mahyul. Nombor 2, syarat nombor 2. Nombor 3, dia tidak pernah berubat dengan al-kai. Apa itu al-kai? Besi yang dipanaskan. Orang Arab jahiliah suka. Kalau ketika mana mereka cuba berubat, tak bisa sembuh dengan herbal, tak bisa sembuh dengan apa-apa, maka mereka gunakan solusi terakhir. Apa solusi terakhir? Ambil besi, panaskan besi itu, terus tusuk ke tempat yang sakit. Tempat yang sakit. Supaya selnya itu apa dia? Kenapa? Supaya selnya itu mati, tumbuh yang baru. Ni Nabi larang. Nabi kata, walaupun ini perbuatan jahiliah, tapi aku tidak menyukainya. Aku tidak menyukainya. Maka Nabi kata, kalau kalian nak berubat, coba berubat dulu yang semua. Terakhir, baru solusinya al-kai. Terakhir. Maka zaman sekarang, ulama zaman sekarang, mereka menyamakan al-kai itu dengan apa? Dengan berobat dengan laser. Laser. Sama ada Sesar, sama ada berobat apa-apa yang bapak pernah pakai laser, maka sama juga berobat dengan al-kai. Ini kata ulama satu pendapat. Apakah benar? Allahu a'lam bisawab. Jadi kalau bapak pernah ada 3 ini, dan yang terakhir bertawakal hanya kepada Allah. Ni 4 syaratnya. Kalau 4 ni penuhi, maka insya-Allah masuk syurga tanpa hisab. Dah masuk dah? Yakin? Saya sendiri belum yakin. Nah, 4 ni paling penting. Jadi akan masuk syurga tanpa hisab. Nah, baik, kembali lagi. Maka Nabi sebut kan, maka di akhirat akan ada orang yang datang kepada Allah kalau dia dihisab kan, hisabnya al-arad. Lihat, kalau al-arad tu hisab yang mudah. Ketika Allah panggil nama kita satu persatu. Nah, contoh Fulan bin Fulan dipanggil. Dan dia tahu dalam diri ini banyak dosa. Tapi ketika mana Allah hisab dia dengan hisab yang mudah, akan ada tirai. Tahu tirai? Hijab, yang inilah hijab. Maksudnya apa? Perbicaraan itu hanya antara Allah dengan dia. Walaupun di mahsyar, tidak akan disaksikan oleh orang. Allah akan nanya dia personal. Allah akan nanya, wahai Fulan, ni dosa-dosa kau buat. Allah sebutkan dosa-dosa kecil. Nabi sebut. Dah hadis kan? Allah sebutkan dosa-dosa kecil. Dia pun mengiyakan, tak pernah menafikan. Dia kata, ya bala ya Allah. Dia semua ngaku. Kemudian Allah kata, baiklah, aku telah hapuskan semua dosa engkau. Sekarang kau masuk dalam surga. Terus Fulan tu protes, ya Allah, kan aku ada dosa besar yang belum engkau sebutkan. Aku yakin aku pernah buat dosa besar. Mana dosa besarnya ya Allah? Maka apa kata Allah? Allah kata, aku telah mengampunkan semua dosa-dosa besar dengan satu kali kau pernah beristighfar kepada aku, dan istighfar engkau tu tulus ikhlas. Faham tak ni? Dia bertaubat sekali. Dia walaupun banyak dosanya, tapi dia pernah bertaubat, taubat yang nasuha, taubat yang ikhlas, maka segala dosa-dosa besarnya tu dihapus. Cuma Allah perlihatkan dosa kecil, kemudian Allah kata, aku pun hilangkan ini semua. Maka kau masuk dalam syurga. Ketika Nabi sebut itu, kata sahabat, Nabi sampai gembira dengan kasih sayangnya Allah, sampai Nabi ketawa sampai ternampak gigi taring Nabi SAW. Nah, maksudnya apa? Dalam perkara tertentu baru Nabi akan ketawa. Kenapa Nabi ketawa? Kerana saking gembiranya Nabi dengan kasih sayang pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Selanjutnya, Nabi pun pernah cerita dengan sahabat tentang orang yang terakhir keluar daripada neraka Jahannam. Siapa? Ini hadis sahih. Siapa yang akan keluar terakhir? Bapak sekalian, kalau kita selamat mana kita tidak mengotori kalimat La ilaha illallah. Apa dia? Kalimat
la ilaha illallah, walaupun anda buat dosa besar banyak mana pun, anda akan dihukum dalam neraka, kemudian Allah akan tarik keluar masuk dalam syurga. Syaratnya apa? Tidak pernah mencemari, tidak pernah mengotori kalimat la ilaha illallah. Maksudnya apa mencemari? Maksudnya dia tidak pernah mensyirikkan Allah. Dia tak pernah syirik, tapi dia berzina, contoh. Dia tak pernah syirik, dia minum khamar. Dia tak pernah syirik, dia mendurhakai orang tuanya. Ini dosa besar. Allah akan beri hukuman kalau dia tak sempat bertaubat. Allah hukum dia dalam neraka, kemudian Allah akan tarik dia masuk dalam surga. Itu pasti. Tapi kalau kita pernah syirik ataupun kita ni munafik, pasti dalam neraka. Maka disebutkan bahawa nanti akan keluar daripada neraka ni lelaki terakhir. Lelaki, Nabi sebut sini, ar-rijal. Rijal maksudnya lelaki yang terakhir keluar daripada neraka dalam keadaan merangkak keluar daripada neraka Jahannam. Ini orang yang terakhir. Maksudnya apa? Orang yang tak pernah mengotori kalimat la ilaha illallah. Kemudian dia keluar, dia pun bersyukur, alhamdulillah ya Allah, engkau telah keluarkan aku daripada neraka. Terus dari jauh dia melihat apa di depannya? Taman syurga, Raudatul Jannah. Taman syurga. Dari jauh, neraka sini, sana. Maka dia kata, ya Allah, izinkan aku mendekat. Boleh tak ya Allah? Kau izinkan aku mendekat melihat apa? Taman syurga. Bukan syurga, tamannya syurga. Aku lihat cantik pohonnya ya Allah, aku nak dekat. Aku lihat sungainya. Boleh tak aku dekat ya Allah? Maka Allah pun izinkan. Wahai fulan, adakah ini permintaan terakhirmu? Lepas ni kau takkan minta lagi. Aku janji ya Allah. Dia kata, janji, sumpah aku tak akan minta lain. Cukup sekadar aku berada di taman syurga. Maka Allah pun mendekatkan dia ke dalam taman syurga. Dah sampai di taman syurga, dia melihat lebih dekat dengan syurga tu ada satu lagi taman. Maksudnya apa? Dari jauh taman-taman syurga ni, kalau mendekat dengan syurga, pintu syurga akan lebih cantik tamannya. Maka dia lihat satu lagi taman yang lebih dekat dengan pintu syurga, dia kata, wah, ni lebih cantik lagi ni. Ya Allah, boleh tak aku mendekat ke sana? Boleh tak aku mendekat ke taman syurga yang nombor 2? Maka Allah kata, bukankah tadi kau dah berjanji? Maka dia kata apa? Ya Allah, ni yang terakhir. Ni yang terakhir. Lepas ni aku takkan minta lagi. Baiklah, Allah pun mendekatkan dia dengan taman syurga yang nombor 2, yang lebih dekat dengan pintu syurga. Dah sampai di taman syurga yang nombor 2 tu, dia pun lihat semua kan. Terus dia pun melihat pintu syurga sangat cantik dari jauh. Dia kata, ya Allah, pintu syurga ni sangat cantik. Boleh tak aku lihat lebih dekat? Ni permintaan terakhir. Maka kata, ya Allah, kan? Allah kata, ni permintaan yang terakhir. Lihat, Allah layan dia. Allah layan. Nabi sebut ni. Ni hadis sahih. Allah kata, baik, kau nak lihat pintu syurga. Pintu syurga sahaja. Ya Allah, cukup aku pegang dia pintu syurga, cukup ya Allah. Aku tak mau yang lain. Itulah nikmat yang paling aku inginkan. Aku nak sentuh pintu syurga. Maka Allah pun izinkan dia mendekat. Terus dia pun sentuh pintu itu, sangat lebar, cantik, emas, semua kan. Terus dia pun mengizinkan. Dia berfikir kan. Dia dengar bunyi di dalam tu kan. Ramai orang ramai ni kan. Ya Allah, izinkan aku masuk dalam syurga. Aku dah tengok pintu ni. Aku nak sekarang pingin masuk. Wahai fulan, apakah itu permintaan terakhirmu? Ya Allah, janji, sumpah, wallah aku takkan. Maka apa kata Allah? Kau ni berapa kali sumpah. Terus Allah kata, baiklah, masuklah. Masuk. Allah kata, masuk je. Tak payah kau nanya aku gini, masuk je. Masuk. Maka dia pun masuk, kemudian keluar lagi. Dia kata, ya Allah, di dalam dah penuh. Aku ni malu, dah terlalu ramai. Yelah, dia lelaki terakhir yang masuk syurga. Dia terakhir keluar dari neraka dan terakhir masuk syurga. Dia kata, ya Allah, dalam dah penuh ni, semua gembira dengan nikmat berbagai. Aku macam tak ada tempat untuk aku, ya Allah. Maka kata Allah, wahai fulan, maukah aku berikan engkau suatu nikmat? Yang mana nikmat ni adalah untuk engkau khususnya. Apa itu ya Allah? Aku berikan engkau, kau akan ada tempat di dalam syurga. Itu syurga yang paling bawah, kata Allah. Baik ya Allah, syurga bawah pun bawah lah. Asalkan aku dapat masuk syurga. Asalkan dapat masuk syurga. Bawah pun tak kisah ya Allah. Kalau begitu, aku berikan engkau surga yang paling bawah, yang mana bersamaan dengan 10 kali lipat kekayaan dunia. Apa dia? Berapa kali lipat? 10 kali lipat daripada orang yang paling kaya di dunia.
Langsung dikata, ya Allah, kau ni ngejek aku ke apa ni ya Allah? Dahlah aku yang terakhir. Kan? Disebut, ya Allah, apakah kau mengejek aku? Nabi ketika sebut tu, Nabi pun ketawa. Maka kata, aku adalah Ar-Rahman, yang maha pengasih lagi menyayangi hamba-Ku. Inilah nikmat yang kau akan dapat untuk kau. Aku berikan kekayaan di dalam syurga 10 kali lipat daripada kekayaan dunia dan isinya. Maksudnya kalau di dunia ni orang yang paling kaya siapa, Pak? Siapa? Sultan Brunei ke Bill Gates? Ha? Sultan Brunei tu, kalau Bapak tahu, dia ada 5,000 kenderaan. Setiap kenderaannya tu ada 2 supir. Berapa kenderaan? 5,000 mobil yang paling mahal di dunia. 5,000. Dia makan dengan piring semuanya emas. Sultan Brunei ni kaya ni. Kaya beliau tu. Cuma Allah berikan keberkahan. Kenapa? Beliau menjalankan syariat Allah di bumi beliau, di negara beliau. Faham tak ni? Sultannya baik, cuma anaknya kurang baik. Anak Sultan Brunei ni kurang. Tapi sultannya bagus. Masalahnya dengan anaknya tidak. Baik, kembali lagi. Maka siapa yang paling kaya? Bill Gates dan sebagainya. Allah berikan kepada orang yang terakhir keluar daripada neraka itu kekayaan 10 kali lipat. Bayangkan kalau kita masuk syurga lebih duluan, berapa banyak kekayaan kita. Nak masuk yang terakhir ke nak lebih awal? Nak masuk awal ke nak masuk lebih lama lagi? Ataupun nak mampir ke neraka dulu? Mudah-mudahan semuanya masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Kan? Maka saya sebutkan tadi, ingat apa kalimat yang saya sebut? Nak dapat gelaran yang paling atas tu? Apa Pak? VVIP? VVIP? VVIP syurga. Apa? Bukan 1 V, 2 V. VVIP syurga. Very, very important person. Syurga, yakni masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ni yang paling tinggi. Tapi tak mudah, mudah, tapi tidak mustahil. Berat, cobaannya banyak, tapi tidak mustahil. Ada juga VVIP neraka. Jangan sampai menjadi VVIP syurga, ada neraka pun ada tak? VVIP neraka. Apa dia? Kalau syurga semua tahu kan? Kalau kita terima kitab dengan tangan kanan, maksudnya ahli syurga. Kalau terima dengan tangan kiri, ahli neraka. Tapi VVIP neraka, dia tak terima dengan tangan kiri. Dia terima lewat belakang. Lewat belakang tu macam mana? Nah, disebut Imam Tabari dalam kitab tafsir beliau, dia terima kerana saking hinanya Allah hinakan dia, diberi kitabnya pun dari arah belakang. Arah belakang bukan gini Pak, bukan gini. Ya, salah faham, bukan gini. Saya terima ni gini, bukan dia membalikkan badan. Tapi disebut dalam tafsir Imam Tabari, dibelah dadanya. Dada ni dibelah, kan? Tangan kiri ni tembus masuk, keluar, terima kitab dari Allah Subhanahu wa taala. Ni penghinaan yang Allah berikan. Siapa mereka? Orang-orang kafir, orang-orang munafik. Jangan sampai menjadi VVIP neraka. Allah pandang pun tak, langsung otomatis lempar dalam neraka jahanam. Dia tak perlu melewati titian sirat. Faham tak ni? Titian sirat ni kenapa kita harus melewati titian sirat? Kenapa? Walaupun kita tahu masuk neraka, tahu kan titian sirat? Titian sirat kan dibentang di atas neraka jahanam. Di sebelah sana, seberang sana syurga. Di bawah neraka. Kenapa semua orang dah pasti dia masuk neraka? Kenapa harus melewati titian sirat? Kenapa? Sebab masing-masing kita ni beda kesalahan, beda dosa. Faham tak ni? Kita tidak tahu di titian mana kita akan jatuh. Mungkin ada yang jatuh di awal, mungkin ada yang jatuh di tengah. Dekat-dekat nak sampai syurga dia jatuh. Ikut pada sesuai dosa. Tapi VVIP neraka tadi, langsung Allah lempar masuk dalam neraka jahanam.
Tak perlu lewat titian dah. Langsung malaikat narik dia. Surah, tidak salah saya, surah Fajar, tidak salah saya. Diberi rantai sepanjang 70 hasta. Rantai neraka 70 hasta. Tahu pak 70 hasta? Satu hasta kita kiraan ni, kan? Tapi ni kiraan manusia, faham tak? Satu hasta, ni kan satu hasta, betul? 70 hasta, lihat panjang ni. Dibuat apa Pak Ustaz? Dimasuk ke dalam mulut, keluar lewat, dubur. Ditarik. Langsung jadi macam sate gitu, faham tak ni? Manusia gini, masuk mulut, keluar dubur, ditarik. Terus dia, jadi gini lah. Campur semua ni. Dan panjang tadi tu baru, ni kan 17 hasta, ini pun panjang tak masuk dalam dubur, dalam mulut kita. Tapi, ni pengiraan manusia, pengiraan Allah gimana? Kata Nabi, panjang satu hasta itu sejauh antara Mekah pergi ke Syam. Palestina. Jauh tak? Berapa ribu kilometer? Itu satu hasta. Masuk mulut kita, nah, ni penghinaan untuk VIP neraka Jahannam. Nanti kita lihat bahasanya nanti insyaAllah. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Yuk, silakan. Apa Bu? Sunat laser. Oh ya, yeah. Sila. Baik, bagus. Nombor 2. Good question. Okay, now I will answer. Okay. Baik, soalan pertama. Maka saya katakan, kalau sunat pakai laser gimana Pak Ustaz? Adakah dia tak masuk dalam golongan tadi? Maka saya kata itu cuma satu pendapat. Dan pendapat yang rajih, ulama kata bukan. Faham tak ni? Tak bisa disamakan dengan alat yang sekarang ni. Memang ia khas, memang besi, dipanaskan. Jadi untuk sunat laser tu kan memudahkan urusan. Daripada dulu kita pakai pisau, parang, gunting kan. Sekarang lebih mudah pakai. Saya zaman pakai gunting. Saya tak tahu bapak pakai zaman apa? Kapak. Nah, Nabi kapak, siapa pakai kapak ni? Bapak tahu sejarahnya? Yang pertama, manusia pertama yang berkhitan Nabi Ibrahim. Dan beliau khitan ketika usia 80 tahun. Bukan usia 5 tahun, 4 tahun. 80 tahun. Dah ada zaman beliau hidup 120 tahun. Faham tak? 80 tahun baru turun perintah wajib berkhitan. Dan kenapa Nabi Ibrahim tu disebut Khalilullah? Kenapa tahu tak Khalilullah? Temannya Allah. Kenapa tahu tak gelaran tu bukan sembarangan gelaran Pak? Ada maknanya. Khalilullah, temannya Allah, dekatnya Allah, sahabatnya Allah. Kenapa disebut Khalilullah? Bukan tidak pernah bohong. Beliau jenis orang yang tidak tunggu ketika perintah Allah turun, langsung kerjakan. Faham tak ni? Ketika dilempar ke neraka ke api, langsung langsung kerjakan. Tak ada tunggu malaikat tolong tak. Dia langsung kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Langsung lompat. Sama juga ketika perintah khitan turun, Allah belum sebut ni macam mana kau nak potong. Langsung ambil kapak waktu tu. Langsung potong. Langsung Allah nanya ni. Langsung Allah, hadis sahih Nabi ceritakan. Hadis sahih. Langsung Allah nanya, Ibrahim, aku belum sebut alat apa kau nak guna. Aku belum sampaikan. Aku cuma kata perintah untuk berkhitan baru dikerjakan untukmu. Faham tak ni? Kenapa kau langsung potong dengan kapakmu? Waktu tu tengah motong kayu, bila perintah tu turun langsung Ibrahim potong. Nah, langsung kata Ibrahim, aku tidak suka menunggu ketika perintahmu dah turun ya Allah. Aku ni orang yang tidak suka menunggu. Langsung aku kerjakan segala perintahmu. Segerakan. Faham tak ni? Sama juga ketika disuruh potong kan, sembelih anaknya. Ada mikir. Tak ada kan? Langsung. Nah, itu dia Ibrahim. Jadi laser untuk memudahkan urusan. Jadi tak ada masalah. Boleh. Terus, percaya pada orang pintar. Itu istilah kita Orang pintar, indigo, panca indera ke-6.
apa nama-nama ni kan, orang pintar, orang panca indera keenam, mata batin, mata ketiga, semualah mata dia. Asalkan mata Dajjal tak ada pula dia. Tapi Nabi sebut tentang mereka, peramal ni. Dua. Ingat ni kalimat kalimat bahasa Arab. Disebut Nabi SAW seorang yang nama Al-Araf. Al-Araf. Jangan kalian percaya pada Al-Araf dan Kahin dan Al-Araf. Siapa mereka? Nah, saya berikan ciri mereka. Al-Araf, mereka adalah orang-orang yang mengaku tahu benda-benda yang dah lepas. Perkara yang dah lalu. Contoh, barang hilang. Jadi bapak jumpa dia kan, dia langsung kata, saya tahu di mana barang tu ada. Siapa yang ambil. Nah, ni orang ni. Kalau ini ada orang sebut, walaupun dia berpakaian macam saya, itu adalah dukun asli. Walaupun dia pakai sorban macam saya, gamis macam saya, tapi kalau dia mengaku tahu benda-benda yang dah berlalu, itu dukun pasti. Terus kahin, siapa Pak Ustaz? Orang yang mengaku mengetahui perkara yang akan datang. Akan datang. Contoh, bapak nak nikahkan anak. Kan? Jadi langsung bapak jumpa orang ni, siapa-siapalah, kiai ke siapa. Langsung bilang, kiai, syekh, siapa-siapalah. Anak saya ni lahir tanggal sekian. Calon suaminya lahir tanggal sekian. Cocok tak Pak? Nah, oh, nikahkanlah kalian, anak kalian pada tanggal sekian. Itu dukun asli. Ingat, zaman sekarang ni Pak, dukun udah modern. Dia tak dulu macam dulu tu, duduk depan kemenyan, rambutnya tak ada. Sekarang dukun semua dah upgrade. Upgrade ni apa? Pakai sorban, pakai peci macam semua macam tu. Tapi perbuatan dukun, syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hati-hati Bu, itu peramal tadi. Kalau ada orang seperti itu, memang dosanya untuk kita. Ingat, Nabi sebut, dua akan berlaku pada kita. Kalau kita nak jumpa orang pintar, faham tak ni? Jumpa, niat nak jumpa. Contoh ni, anda ada masalah. Oh, yoklah, di kampung ni ada orang pintar yang boleh tolong kita. Kita pun pergi. Bila pergi, langsung otomatis 40 hari solat anda tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sebut, ketika anda niat nak jumpa kahin tadi, jumpa peramal tadi, jumpa siapa-siapalah orang pintar tadi, nak nanyakan masalah kita. Nak jumpa, belum nanya, dah solat kita 40 hari tidak diterima. Dan Nabi sebut, ketika anda pergi jumpa dia dan percaya pada apa yang dia sampaikan dan anda buat apa yang dia suruh, maka sesungguhnya dia telah kufur kepada apa yang diturunkan pada aku, kata Nabi SAW. Maka apa? Langsung jadi orang kafir. Hati-hati. Siapa-siapa yang pernah pergi jumpa, saya katakan, tolong taubat. Taubat Pak. Takutnya itu dikira sebagai dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada orang pintar. Tak ada orang istilah tu, tak ada. Kalau dia kata ngaku bisa lihat jin, saya kata dia adalah salah satu daripada jin tu. Faham ya? Faham tak? Oh, dalam badan bapak ni ada 20 jin, luar ada 20, maka dia adalah jin yang ke-41. Kenapa? Jin hanya bisa lihat jin yang lain. Dalilnya Pak Ustaz, surah Al-A'raf ayat 27. Kan? Surah Al-A'raf ayat 27. Kan? Saya lupa ayatnya. Kabiluhu min haitsu la tarawna apa? Innahu yarakum huwa wa kabiluhu min haitsu la tarawnahum. Kan? Sesungguhnya iblis dan pengikutnya melihat kalian dari tempat yang kalian tak bisa melihat mereka. Ni fitrah, ni sunnatullah. Maksudnya apa? Jin boleh lihat kita, tapi kita tak boleh lihat jin. Iblis boleh lihat kita, tapi kita tak boleh lihat iblis. Tapi kalau ada yang kata ngaku bisa melihat jin, maka dia adalah sama-sama lah spesiesnya. Fahim tum? Ya Bu ya? Jelas? Moga menjawab pertanyaan. Ada lagi? Yuk. Ya, sana dulu. Yang terakhir. Assalamualaikum. Mimpi. Baik, waktunya. Baik.
Kalau anda nak tahu mimpi itu benar dan bisa jadi kenyataan apa tidak tu adalah seseorang yang mimpi antara kalau dia terjaga tu, mimpi itu terus terjaga itu sebelum subuh. Waktu qiyamul lail, waktu tahajud, itu waktu-waktu yang mimpinya itu benar. Mimpi yang baik biasanya. Ataupun waktu kita ba'da zuhur, sebelum asar. Kalau kita tidur, itu kan tidur siang. Tidur siang yang sunnah. Kan? Ba'da zuhur sampai sebelum asar. Anda tertidur, itu bisa jadi mimpi yang baik. Bisa jadi. Dan mimpi yang boleh jadi kenyataan. Bisa jadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Oke, terus ada lagi? Makna senyum tu adalah dikatakan ibadah. Ya, hadisnya kan ketika anda melihat saudaramu dan senyum, itu pahala. Berpahala. Maksudnya kita senyum dengan ikhlas. Maksudnya apa? Kita tidak bisa berikan apa-apa melainkan senyuman. Nah, itu pun dikira pahala. Faham tak ni? Kita berwajah manis apa? Betul tak? Berwajah muka yang manis lah depan orang lain. Itu pun dikira sebagai ibadah. Itu kan pahala. Walaupun kita tidak berkata-kata. Tapi kita menunjukkan raut yang wajah yang ikhlas, muka yang senyum pada orang lain. Itu pahala. Banyak senyum. Tengok waktu kondisi senyumnya. Kalau duduk seorang senyum-senyum. Entah apalah kan. Entah katalah. Terus ada lagi? Udah. Senyum tu ikut keadaan lah Pak. Jangan senyum. Senyum dia 24 jam kan. Terus ada lagi? Udah. Sip, sini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Silakan Pak. Hah? Oh, yang pakai apa yang Cina tu? Akupuntur. Boleh, selama mana dia tidak memasukkan minyak-minyak apa yang haram ke. Kalau dia pakai yang bagus, minyak yang halal, maka tidak ada masalah. Itu satu kaedah perubatan. Tapi jangan akupuntur dengan perempuan pula, bapak laki-laki kan. Harus laki, yang terapisnya pun harus laki-laki gitu. Itu Pak. Sip. Satu lagi. Aduh, banyak mimpi ya. Iya Pak. Dalam mimpi itu menjadi masalah itu kita menceritakan mimpi kita kepada orang. Iya. Apakah itu ada pengaruh? Ada. Dan Nabi sampaikan adab bermimpi. Kita belum masuk ke bab mimpi. Nanti ada tidur Nabi SAW baru kita masuk bab mimpi. Situ saya akan sampaikan bahwa adab tidur Nabi SAW, kalau kita bermimpi yang jelek, bangun langsung solat. Istighfar solat. Supaya mimpi itu tidak mempengaruhi kita. Dan jangan, kata Nabi SAW, jangan kau tanyakan pada orang lain tentang mimpi itu. Malam tadi itu aku mimpi jadi mayat. Tak usah cerita dengan orang. Takut orang tu kata, bila kau nak mati ni? Kan? Langsung ada tafsiran-tafsiran yang aneh, maka kita kepikiran. Maka jangan diceritakan mimpi yang jelek, jangan kau ceritakan pada orang lain, kecuali kalau mimpi itu berulang-ulang. Mimpi jelek tadi itu berulang-ulang terus. Maka bapak harus jumpa orang yang arif tentang mimpi, para kiai. Jangan orang lain, jumpa orang yang arif. Kan? Orang yang alim, tanyakan, Pak, apa makna mimpi ini? Baru betul. Tapi kalau mimpi yang baik, Nabi sebut, kau jangan ceritakan pada orang, kau ucapkan Alhamdulillah, dan jangan kau ceritakan pada orang, kecuali orang-orang yang engkau sayangi sahaja. Maksudnya boleh cerita, tapi orang yang paling dekat, paling baik dengan kita. Kenapa? Takut bapak cerita dengan orang yang lain, maka orang tu hasad, dengki, iri jadinya. Tak, orang-orang yang bapak, isteri bapak ke, orang yang tidak berhasad dengan bapak, anak-anak ke, malam tadi tu aku mimpi pergi umroh. Itu kan, gitu, boleh. Tapi jangan ceritakan kepada orang yang bukan dekat dengan kita. Itu adab mimpi. Ada banyak. Iya. Punya firasat. Saya kan waktu itu sakit Pak ya. Ini maksud saya ada hubungannya dengan kita menceritakan dengan orang lain tanpa salah atau boleh. Jadi firasat
Ya. Saya pasang lagi kaki. Oh, kena. Jadi saya waktu berobat dikasih tahu oleh seseorang, dia bilang kalau jantung Pak ada 3 hal yang mau Bapak ingatkan. Ya. Satu, bisa cek sebelum operasi. 2, bisa dalam operasi cek. Dan ketiga, selesai operasi cek. Jadi saya bingung juga 3 hal yang dibilang ini. Dan saya lihat semua kenyataan memang betul 3 gerakan ini, 3 masa ini berkaitan. Jadi saya tidak berpikir kepada hal itu. Setelah saya operasi mulai dari maghrib sampai isya. Jadi yang pertama sebelum operasi tidak ada masalah. Ya. Yang kedua dalam operasi tidak ada masalah. Yang ketiga selesai operasi. Begitu selesai operasi, badan saya langsung lemas. Jadi setelah lemas, ada pikiran diterima dengan otak saya. Itu masukan seperti kenapa kamu memikirkan sakit? Jadi terus kamu timbul nama Allah. Ya. Begitu saya terus membaca la ilaha illallah, saya tambah Muhammad Rasulullah. Begitu selesai, saya langsung muntah. Begitu muntah, saya minta masuk dengan perawat, langsung keluar. Setelah keluar, badan saya langsung sehat. Itu sudah selesai operasi. Jadi hal yang itu saya merasa mungkin ini penting saya berikan kepada kawan-kawan saya yang sakit. Seperti saya bilang, jadi saya tidak. Jadi dalam saat saya menceritakan ini, apakah saya salah atau benar-benar Baik. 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 Jadi cerita pengalaman Bapak ketika sakit ya pada teman-teman itu tak salah. Tapi apa yang Bapak alami itu adalah yang benar. Nah, benar. Yang menasihati Bapak itu adalah malaikat. Kenapa saya katakan 3 golongan ini akan lihat perkara gaib. Nah, catat ya. Ini orang yang akan lihat yang gaib. Siapa mereka? 1, anak kecil. Anak kecil sampai dia akil balik, dia akan lihat yang gaib. Faham ya? Maksudnya apa? Dia akan nampak benda, dia akan nampak, "Bu, saya nampak yang rambut panjang, baju putih di ujung sana." Benar kata dia. Bukan indigo, semua anak. Sebab memang otomatis ketika sejak lahir sampai usia dia akil balik, hijabnya terbuka. Hijabnya terbuka. Jadi hijab kita ni terbuka dalam 3 tadi kan, 3 orang ni. Anak kecil sampai dia akil balik. Kalau dia akil balik pun masih melihat, maka itu maksudnya apa? Jin nasab, harus diruqyah. Itu cerita lain dah. Jadi anak kecil, maka kita lihat anak kecil tu malam-malam dia jerit, dia nangis kan? Kenapa? Jin, dia nampak jin. Dia nampak wajah jin yang jelek tu. Langsung dia pun teriaklah nangis. Nah, itu dia anak kecil. Yang kedua, orang yang menjelang sakaratul maut. Apa dia? Nah, dekat-dekat nak meninggal. Jadi kalau dia ngobrol tu tiba-tiba bapak tu tengah sakit kan, dia kata Assalamualaikum. Tak ada orang kan? Assalamualaikum, ya aku nampak orang ni. Itu kata betul beliau tu. Beliau nampak malaikat yang datang dan sebagainya. Jadi dekat-dekat nak meninggal, kita akan lihat yang gaib. Dan yang ketiga, ya seperti yang kata bapak tadi, orang yang sedang sakit. Sakit yang berat. Orang yang sedang sakit yang berat, hijabnya terbuka dan dia akan melihat yang gaib. Tak melihat pun dia akan mendengar. Mendengar. Jadi bapak tadi dalam kasus mendengar. Tak melihat sosoknya tapi dia dengar suara. Nah, itu bisa terjadi, ini fitrah. Tapi kalau nombor 4, nah, itu pakai dukun lah dia, maksudnya pakai jin. Kan yang ngaku-ngaku paranormal. Nah, itu yang benda yang tak benar. Kalau dia benar pun, Ustaz, apa yang disebut itu benar? Nah, itu dia kerana dia pakai hikmat jin. Faham? Dia pakai hikmat perantaranya jin. Jin tu ada di mata, maka lihat benda itu. Faham tu? Jelas? Okey, itu saja insya-Allah. Kita akan sambung lagi minggu depan. Udah ya? Udah. Okey, sip. Kita akan Aduh, dah cukup Bapak. Terakhir, cepat, singkat, padat. Mimpi Pak Ustaz. Mimpi saya. Astagfirullahaladzim. Apakah Pak Ustaz mimpikan saya pula? Aduh. Pak, ni kalau kita belajar bab tasawuf, ya Pak ya, kitab tasawuf. Kenapa kita boleh mimpi? Nah, ni kalau dari sudut sains ada penjelasan yang lain.
Tapi dalam sudut Islam, dalam ilmu tasawuf, kalau Bapak nanya, ketika kita tidur, roh kita keluar. Roh kita keluar. Dan dalam diri kita ni ada 7 lapis roh, Pak. 7 lapis. Berapa lapis? 7, macam kek lapis kan? 7 lapis. Ketika seseorang itu tidur, kesemua keluar. Kecuali satu yang tak keluar. Yang terakhir. Yang mana? Yang akan dicabut oleh malaikat maut. Nah, kalau dicabut itu, maka meninggal. Maka lain tak keluar, satu saja yang tidak keluar, 6 keluar. Yang 6 ini, dia akan pergi ke mana-mana dia suka. Dia bisa pergi ke bawah arasy Allah. Dia bisa ke syurga. Dia bisa ke Mekah. Dia bisa melihat benda yang jelek. Apa yang dilihat oleh salah satu roh itu yang kita ingat. Faham Pak ya? 6 keluar, 6 melihat yang berbeza-beza. Tapi yang kuat kita ingat itu, salah satu saja. Contoh, satu pergi Mekah, satu lihat kuntilanak. Yang kita ingat kuntilanak. Itu yang kita mimpi. Jadi bapak tu kerana apa tadi? Mungkin roh bapak bertemu dengan roh saya. Wallahu a'lam bishawab. Adakah roh Ustaz Faizal temu dengan anda? Wallahu a'lam. Saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu. Jadi moga-moga menjadi mimpi yang baik insya-Allah. Insya-Allah. Okey, kita tutup insya-Allah dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.